Tredje beat aalaqatigalugit. Radiobiilit. Marlukkaassaasi tunuleriillusilu. Saavaniittoq sequnngissaaq ilinniartitsisorlu oqarpat pisulluni aallartissalluni. Tunuaniittup assani saavaniittup tuiinut inississavai assak qullarneqaraangat sangusoqartassaaq. Tunumut ingerlasoqarniartillugu assat illuttut peerneqartassapput tunualu ima toortarneqartassalluni. Saavaniittoq assak tunuminiittoq malillugu sangusassaaq. Tueq talerperleq. Aquttup inuk attoqqajunnaarpagu biilit unittassapput. Tueq saamerleq. Tunumut. Ingerlaarnermi ilinniartitsisoq uneqqusissaaq, taamaaliorpallu ilagiit paarlaatissapput. Iluatsitsilluarisi.